Ndimane ndifumane lo mbuzo ke kaninzi kayi-20 kayi-100 into yobana ngaba iPrince awudinwa kuthetha. Hayi, andidinwa kuthetha good people, ndizawudinwa yintoni ukuthetha ndingasebenzisi i-airtime because ndithetha mahala lo, andidinwa kuthetha. Yazi indlela endithetha ngayo mna, xa wena ungumntu othule, ungumntu ongakuthandiyo ukuthetha, ungumntu odikwayo ngabantu abafuna uthetha, ungabi close kum because mna uzawuthetha inkani apha kum. And futhi mna andinangxaki noba uthetha uthule, mna ndiza kuthethisa ngoku uthule futhi iindaba ndizazigqiba. Okusalayo yinto elapha efubeni ndizabe ndiyikhiphile qha. And yazi indlela le ndithetha ngayo ingathi makube khona i-radio station ezandiqasha indinike ishow ye-6 hours, ndivele ndingene nje ntwere kuphela i-6 hours. Andidinwa kuthetha mna, andidinwa kuthetha as long as into endiyithethayo ingazube ndithuka mntu, ndibe ndikwekwa mntu, ndibe ndisithini emntwini, ndithetha into endiyicingayo qha gqityiwe. Because ngoku ndiyabuzwa oko ndibuzwa ngabo, awudinwa kuthetha uhlala uthetha oko maan, yhu uthetha kakhulu. Hayi bo, ndithetha ngomlomam ndisebenzisa i-airtime apha, akho airtime endiyisebenzisayo.